ha decidido probar sus cualidades como jugador de rugby y regla número uno, equiparse, ¿no, José Ramón? Pues sí, Ana, buenas tardes. No sé si probar mis cualidades como jugador, pero al menos vamos a intentar luego hacer algo. Estáis viendo cómo me están poniendo la coraza. Estoy ya prácticamente equipado como un jugador de fútbol americano, que no rugby, que quede bien claro. Y estamos en el vestuario del Zaragoza Hurricanes, que dentro de poco va a comenzar su entrenamiento. Un equipo que, como vais a ver, entrena en un lugar un poco peculiar y un poco mejorable, aunque luego daremos más detalles al respecto. Javier, el entrenador, me está preparando y ahora lo que voy a hacer es, una vez que hayas terminado, Javier, ya está prácticamente, nos vamos a coger este casco, aquí lo tenéis, y dentro de un poquito me verás totalmente vestido para participar, o al menos intentarlo en este entrenamiento. Cuidado con las gafas. Las gafas me las tendré que quitar, porque ya he hecho la prueba antes y me las tendré que quitar. Lo dicho, Ana, en unos minutos empieza el entrenamiento, así que si os parece, chicos, vamos a entrenar. Venga, vámonos. Bueno, pues luego te vemos en acción, José Ramón, y esperemos que todo salga bien. Nos vamos en busca de la... Pues a esta hora llueve en Zaragoza y no sabemos qué tal le va a ir ese entrenamiento, ese primer entrenamiento de fútbol americano a nuestro compañero José Ramón. Vaya planta, José Ramón. Hola, Ana. Vaya. ¿Ves? Te he dicho antes que me iba a vestir de jugador de fútbol americano. Me he vestido. Me he puesto de amarillo y la verdad es que ha sido un poquito gafe porque está empezando a llover aquí en el campo de Valdecierro. Javier, mister, ¿qué tal? Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, pues yo decía antes que entrenéis en un sitio un poco particular. Sí. Es de tierra. La verdad es que llama muchísimo la atención, ¿no? Sí, la verdad es que lo ideal sería entrenar en un campo de césped. La liga en la que jugamos nos exige que sea césped y sería ideal entrenar en césped, ya te digo, pero bueno, de momento es lo que tenemos y bueno, pues nos adaptamos y vamos a ello, no hay problema. Sois un equipo joven, los Zaragoza Hurricanes, lleváis 2 años. ¿Qué tal está yendo esta breve trayectoria? Pues de momento bien, ya el año pasado llegamos a las finales de conferencia, siendo nuestro primer año, y este año lo hemos querido dedicar más a la promoción del deporte, a conseguir nuevos jugadores, a la creación de una escuela de fútbol americano. Tenemos ahora 30 chavales, entre cadetes y juniors. La verdad es que nos ha dado muy buenos frutos este año. ¿Hacen falta más jugadores, hace falta más afición, más apoyo de todas las instituciones para que un deporte como el fútbol americano, que aquí no es prácticamente nada conocido, surja hacia adelante, salga hacia adelante? Sí, sobre todo apoyo a las instituciones sería vital para nosotros. Afición de la gente, pues bueno, tienen mucha... Los que tienen afición tienen mucha afición. José Ramón. Y los que no, pues oye, hay que metérsela. Dime, Estamos Ana, viendo un ejercicio por el que entendemos la cantidad de protección que tiene que llevar un jugador de fútbol americano. Para empezar, los hombros. Vaya que sí, los hombros, la coraza, como te decía anteriormente. Me pregunta mi compañera Ana que desde luego hay que tener protección, aparte de un buen físico, ¿no?, para jugar. Sí, la protección es lo más importante. Date cuenta que todos los golpes que estamos viendo y estamos oyendo es plástico contra plástico, es decir, el cuerpo no sufre daño, como ves, las cabezas están bien protegidas. Bueno, no hay ningún problema. Es mucho más el misticismo que tiene o la violencia que parece. Ahora mismo, ¿qué están haciendo? Ahora mismo están calentando hombro pues para cuando hagamos jugadas que no se lesionen y bueno, pues tengan ya el cuerpo un poco preparado para la acción. Oye, ¿podemos preparar una jugada rapidísimamente en menos de un minuto y jugar yo de quarterback, un poquito de cerebro del equipo? Sí. ¿La preparamos ya? Sí, la podemos preparar. Venga, ahora mismo. Venga. A ver, chicos. Atentos. Atentos, la línea que hemos dicho. Segundo, al corredor. Receptor. Mini, receptor. Vamos a preparar la sacamos jugada. para allá, ¿vale? El resto, defensas, colocaros una defensa. Bueno, entonces lo que van a hacer es pasarme el balón, ¿no? Te van a entregar este balón. Sí. Y lo que vas a tener que hacer es echarte para atrás y pasársela a ese señor o a ese señor. Vamos, lo intentaremos. A ver, colocármelo. A ver, Vas a chutar y todo, José Ramón. Aguántame el micro. Sí, dime, Ana. Vas a lanzar. Espera, voy a dejar el micro al entrenador. A ver, preparados. Venga, chicos. 22, 11, 12, va. Pase balón. ¡Ya! Vale, paramos. Ponte de frente. Ponte de corredor. No me pasen el balón, Ana. Me estoy enfadando, no me pasen el balón. No se fían mucho de esas cualidades que tú has ido hoy a demostrar hasta ese campo, ¿eh? Ahí está. Mira, al menos he pasado a alguien de mi equipo. Bueno, que ya es suficiente. Bueno, que se peleen ellos, José Ramón. Yo ahí no me meto, Ana, gracias. Hasta luego.
Les hablamos ahora de la propina. ¿Ustedes son de los que suelen dejar una propina después de tomar un café? Algo tan habitual en los países anglosajones no está tan claro entre los consumidores de los establecimientos